Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. InsyaAllah pada hari ini kita akan meneruskan lagi tafsir Al-Muyassar Suratul Baqarah ayat yang ke-10 hingga 15. Ayat yang ke-11 sebenarnya, tapi kita ulang sedikit dari ayat yang ke-10. فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون في قلوبهم شك وفساد فابتلوا بالمعاصي الموجبة لعقوبتهم فزادهم الله شكا ولهم عقوبة موجعة بسبب كذبهم ونفاقهم. Ayat yang ke-10. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum 'adzabun alimun bima kanu yakdzibun. Dalam hati mereka, yakni golongan yang munafik itu, terdapat penyakit syak dan hasad dengki, maka Allah tambahkan lagi penyakit itu pada mereka, dan mereka pula akan beroleh azab siksa yang tidak terperi sakitnya dengan sebab mereka berdusta dan mendustakan kebenaran. Di dalam tafsir oleh Syekh Abdullah Muhammad Pesmih ni, yaitu tafsir, kita katakan tafsir pimpinan Ar-Rahman lah, okay? Tafsir yang dikeluarkan oleh Jakim ini pun sebenarnya sudah ada banyak pengisian ataupun secara makna yang tersirat juga dibawa seperti di dalam kurungan itulah. Okay? Fi qulubihim, dalam tafsir Muyassar, fi qulubihim syakkun wa fasadun fabtalu bil ma'asi al mujibatu li'uqubatihim fazadahumullahu syakka wa lahum 'uqubatu muji'ah bisababi kadzabihim wa nifaqihim, di mana di dalam hati mereka itu terdapat penyakit keraguan dan kerosakan. Mereka melakukan berbagai bentuk kemaksiatan yang mengharuskan mereka mendapatkan hukuman, dan Allah pun menambah lagi keraguan bagi mereka, dan bagi mereka hukuman yang pedih disebabkan kedustaan dan kemunafikan mereka. Okay? Maksudnya orang-orang munafik ni, mereka ada penyakit di dalam hati mereka, terutamanya penyakit ragu dan banyak berbuat kerosakan. Yang dimaksudkan kerosakan adalah kemaksiatan. Mereka banyak melakukan kemaksiatan, sehingga itu mereka akan mendapatkan hukuman dari Allah. Apa hukumannya? Yaitu Allah menambahkan lagi keraguan bagi mereka, sehingga mereka pun tidak yakin, disebabkan kedustaan dan kemunafikan mereka. Allah tambah lagi keraguan. Bagi orang yang beriman, maka Allah tambahkan lagi keimanan mereka. Disebabkan keyakinan mereka, maka Allah tambahkan lagi keyakinan mereka. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang-orang yang beriman, yang mukmin, yang sejati, atau mukmin yang sempurna imannya. Meskipun tidak semua orang beriman itu sempurna imannya sentiasa, kadangkala ada kalanya naik, ada kalanya turun, bertambah ataupun naik imannya dengan ketaatan, menurun keimanannya dengan kemaksiatan. Kita lanjutkan ayat yang ke-11. إذا قيل لهم لا تفسدوا
idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Allah menyatakan, dan apabila dikatakan kepada mereka, janganlah kamu membuat bencana dan kerosakan di muka bumi. Lalu mereka menjawab, sesungguhnya kami hanyalah orang-orang yang membuat kebaikan. Tafsir Muyassar. وَإِذَا نُصِحُوا لِيَكُفُّوا عَنِ الْإِفْسَادِ فِي الْأَرْضِ بِالْكُفْرِ وَالْمَعَاصِي. Dan apabila diberi nasihat, liyakuffu 'anil ifsad, agar mereka menahan diri dari berbuat kerosakan fil ardi, pada muka bumi. Apa dia? Yaitu bil kufri wal ma'asi, dengan melakukan kekufuran dan kemaksiatan. وإفشاء أسرار المؤمنين وموالاة الكافرين قالوا كذبا وجدالا إنما نحن أهل الإصلاح. Okay. Wa ifsya'a asraril mu'minin. Maksudnya apabila mereka diberi nasihat untuk menahan diri dari buat kerosakan di muka bumi, apa dia kerosakannya? Yaitu kekufuran, kemaksiatan. Ifsya'a asraril mu'minin, yang menyebarkan rahasia orang-orang yang beriman, itu juga kerosakan sebenarnya. Wa mualatul kadhibin, mereka memberikan kesetiaan mereka kepada orang-orang kafir. Qalu kadhiban wa jidalan, mereka lalu berkata dengan nada dusta dan nada untuk berdebat ataupun sebagai bantahan. Innama nahnu ahlul islah, sesungguhnya kami ini sebenarnya hanyalah orang-orang yang melakukan kebaikan, padahal mereka sebenarnya tidak melakukan kebaikan. Nanti Allah akan jawab pada ayat yang ke-12 seterusnya. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون إن هذا الذي يفعلونه ويزعمون أنه إصلاح هو عين الفساد لكنهم بسبب جهلهم وعنادهم لا يحسون. Allah mengatakan, ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Ketahuilah bahawa sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang benar-benar, yang sebenar-benarnya membuat bencana dan kerosakan, akan tetapi mereka tidak menyadarinya. Inna hadzal ladzi yaf'alunahu wa yaz'umuna annahu islah huwa 'ayyin al-fasad. Sesungguhnya apa yang mereka kerjakan ini, yang mereka anggap sebagai melakukan kebaikan, sebenarnya adalah merupakan kerosakan. Itulah ainul fasad. Itulah sebenarnya kerosakan. Apa dia tadi? Ya, pada ayat yang lalu, yaitu mereka ni melakukan mereka berbuat kekufuran, kemaksiatan, menyebarkan rahasia orang-orang yang beriman dan mentaati ataupun memberikan kesetiaan kepada orang-orang kafir. Itulah sebenarnya kerosakan yang mereka telah lakukan. Lakinnahum bisababi jahlihim, akan tetapi disebabkan kejahilan mereka. Wa inadihim, dan juga pembangkangan mereka. La yuhissun, mereka tidak menyadarinya, mereka tidak merasakan. La yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Okey, maksudnya, dan apabila dikatakan kepada mereka, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, berimanlah kamu sebagaimana orang-orang yang orang-orang itu telah pun beriman. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha,
Patutkah kami beriman sebagaimana berimannya orang-orang yang bodoh itu? Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Ketahuilah sesungguhnya mereka lah orang-orang yang bodoh, dan tetapi mereka tidak mengetahui. La ya'lamun. Mereka tidak mengetahui hakikat yang sebenar-benarnya. وإذا قيل للمنافقين آمنوا مثل إيمان الصحابة وهو الإيمان بالقلب واللسان والجوارح جادلوا وقالوا أنصدق مثل تصديق ضعاف العقل والرأي فنكون نحن وهم في السفه سواء فرد الله عليهم بأن السفه مقصور عليهم وهم لا يعلمون أن ما هم فيه هو الضلال والخسران. Okey, jika dikatakan kepada orang-orang munafik itu, idza qila lil munafiqin aminu, berimanlah kamu, mitla iman as-sahabah, seperti keimanan para sahabat, wa huwal imanu bil qalbi wal lisani wal jawarih, yaitu apa yang dimaksudkan keimanan para sahabat? Keimanan mereka adalah berdasarkan keyakinan hati, ucapan lisan dan perbuatan anggota badan, jawarih. Jadalu wa qalu, mereka pun membantah dengan berkata, anusaddiqu mithla tasdiqi dhi'afil aqli wal ra'yi. Maka mereka membantah, apakah kami mesti membenarkan sebagaimana pembenaran orang-orang yang lemah akal dan juga pendapatnya? Fanakunu nahnu wa hum fis safahi sawa. Dan mereka berkata, kalau begitu kami dan mereka itu adalah sama, yaitu sama dalam kebodohan. Faraddallahu alaihim bi anna as-safaha maqsuru alaihim. Maka Allah pun membantah mereka bahawa sebenarnya kebodohan itu hanya ada pada diri mereka. Wahum la ya'lamun, akan tetapi mereka tidak mengetahui, tidak mengetahui annama hum fihi huwa ad-dhalal wal khusran, di mana mereka sebenarnya termasuk di kalangan orang-orang yang sesat dan orang-orang yang rugi. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Kita baca artinya dulu. Apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata, kami telah beriman. Dan manakala mereka kembali kepada syaitan-syaitan mereka, mereka pula berkata, sesungguhnya kami tetap bersama kamu, sebenarnya kami hanya memperolok-olok akan orang-orang yang beriman. هؤلاء المنافقون إذا قابلوا المؤمنين قالوا صدقنا بالإسلام مثلكم وإذا انصرفوا وذهبوا إلى زعمائهم الكفرة المتمردين على الله أكدوا لهم أنهم على ملة الكفر لم يتركوها وإنما كانوا يستخفون بالمؤمنين ويسخرون منهم. Orang-orang munafik itu jika bertemu dengan kaum yang beriman, qabalul mu'minin, qalu, mereka pun berkata, saddaqna bil Islam mitlakum, kami membenarkan Islam seperti kamu membenarkan. Wa idzan sarafu, apabila mereka berpaling, wa dhahabu ila zu'amaihim, dan mereka pun kembali pergi ke tempat pemimpin-pemimpin mereka yang kafir itu, al-mutamarridina 'ala Allah, yang durhaka kepada Allah, akadu lahum, mereka pun menegaskan kepada mereka, annahum ala millatil kufri, mereka tetap berada di atas agama kekufuran, lam yatrukuha, mereka tidak tinggalkan, kata mereka. Inilah orang munafik depan orang-orang beriman. Mereka mengaku beriman, tapi di belakang orang beriman, maka mereka mengejek orang beriman, dan mereka meyakinkan terhadap sesama mereka bahawa mereka masih berada dalam agama asal.
Jadi sebab itulah orang munafik ni mereka ni dahsyat hukumannya di akhirat nanti. Kerana mereka ini hanya berpura-pura Islam saja. Innama kanu yastakhifun. Sesungguhnya mereka sebenarnya hanya ingin merendah-rendahkan bil mukminin, orang-orang yang beriman. Wa yaskharuna minhum, dan mereka ingin memperolok-olokkan orang-orang yang beriman. Sebab itu salah satu di antara pembatal keislaman adalah dengan dengan menghina atau memperolok-olok salah satu dari syariat, dari agama, dari sunnah atau dari syariat agama kita. Kalau hanya memperolok-olok, sekadar memperolok-olok pun boleh jatuh ke dalam kekufuran, jatuh keimanannya. Kerana apa? Itulah sifat orang-orang munafik yang suka memperolok-olokkan agama. Ayat yang terakhir untuk kali ini insya-Allah. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Allah yastahzi'u bihim, Allah pun membalas, memperolok-olok dan membiarkan mereka meraba-raba dalam kesesatan mereka yang melampaui batas itu. الله يستهزئ بهم ويمهلهم ليزدادوا ضلالا وحيرة وترددا ويجازيهم على استهزائهم بالمؤمنين. Ya Allah yastahzi'u bihim wa yumhiluhum. Justru Allah akan memperolok mereka dan memberi tangguh sehingga mereka terus menambahkan kesesatan. Liyazdadu dalalan, agar bertambah lagi kesesatan mereka. Wa hayrati wa taradduda, dan mereka berada dalam kebingungan dan kebimbangan. Wa yujazihim ala istihzaihim, dan Allah akan memberikan balasan di atas istihza mereka, yaitu olok-olok yang mereka lakukan terhadap orang-orang yang beriman. Orang-orang munafik ini memperolok orang beriman, maka Allah pasti akan membalas juga apa yang telah mereka lakukan atas orang-orang yang beriman. Wallahu a'lam. Insyaallah kita akan sambung lagi, mudah-mudahan ada manfaatnya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.